Azul, anṣuf yes-wen, wanṣuf yes-kent ɣer srid-agi seg Tizi Wezzu. Akken tettwalim, yuɣal-d usemmiḍ di temdint n Tizi Wezzu, ass-agi n 3 juin 2018. Akken tettwalim, asemmiḍ yuɣal-d s wagu i d-yulin ɣef tɣaltin, tiɣaltin n Rǧawna neɣ n Sidi Balwa, akken tettwalim. Ayakini, iḍelli yewwet-d ugeffur deg yiḍ, ladɣa ɣef lǧuhit n 11 deg yiḍ, yewwet-d wagu mačči d kra, aṭas n wid i d-iffɣen ad ɛeẓẓren deg ijerdanen akk zdat leqhawi. Yesserwel-iten ugeffur-agi i d-yeɣlin di temdint n Tizi Wezzu akked tamiwin tlemmast n tmurt n Lezzayer, di tmurt n Leqbayel d wanda nniḍen. I d acu lexbarat ara wen-id-nernu? Ad d-nernu kan ass-akini win yebɣan, neɣ azekka, azekka deg sbiṭar n Ṣbiḥi Taseɛdit, sbiṭar anda d-ttarwent tulawin, neɣ l'établissement hospitalier Ṣbiḥi Taseɛdit, ad d-tili yiwet l'opération n ujmaɛ idammen i wid yebɣan ad rzun akken ad d-ikkin deg waya, u ad d-fken kra n idammen-nsen i izemren ad ɛiwnen imuḍan akken ad ḥlun. Ad nɛeddi ɣer yidles, idles ass-akini n 3 juin, deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu, ad ɣennin Samir Saɛdawi, Taninna akked Nurdin Debyan, wi bɣan ad yerzu, ad iḥḍer tameɣra-yakini n ccna. Ma d wiyaḍ, akka am nekni akkit, ad nerzu ɣer leǧwameɛ, ad neẓẓal, u ad neḍleb Rebbi akken ad aɣ-id-isers lehna, akken ad teqqim lehna di tmurt-nneɣ, akken leɛbad diɣenni ad d-isers Rebbi ṛṛeḥma ɣef wid ixuṣṣen, ɣef wid yuḍnen, ad d-isers Rebbi ṛṛeḥma, u ad d-ifk ṛṛeḥma d ṛṛezq-ines i wid ixuṣṣen. Ihi akka-nni, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawṛa-agi tettwalim srid seg Tizi Wezzu, attan d 10, 10 zad kra n les minutes. Voilà, hadi hiya. Ar tufat, ad ken-id-mlileɣ i teswiɛin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.